Ահաւոր պատմութիւն մը կայ, մի փոքր աղջիկ հայրերու օրուան համար նուէր կը պատրաստէ, թանկագին թուղթով փաթթուած, հայրն ալ գիտէ, իր հօր կը ներկայացնէ, հայրը մեծ հաճոյքով կը բանայ տուփը, կը տեսնէ, որ պարապ է։ Կ'ըսէ. «Ի՞նչպէս պարապ կ'ըլլայ, դուն ինծի կը խաբես», եւ կը չախէ աղջկան։ Աղջիկը միամիտ, միամիտ կ'ըսէ, որ «Բայց հայրիկ», կ'ըսէ, «ես անոր մէջ դրի իմ համբոյրներս քեզի»։ Եւ հայրը աչքերը կը լեցուի եւ կը փաթթուի այս թանկագին նուէրի համար։ Ուրեմն, իրապէս հայրը ի՞նչ կրնայ ստանալ այդ, ի՞նչ կրնայ սպասել, բացի սիրոյ։ Եւ այդ նուէրը պարզապէս այդ արտայայտութիւնն է։ Ուրեմն, մեր բոլոր Աստուծոյ տուածներն ալ, ամենէն մեծերը նոյնիսկ, պարապ տուփն է։ Բայց Աստուած կ'ուզէ մեր համբոյրը գտնել հոն, մեր սիրտը գտնել հոն։ Ուրեմն, Աւետարան մեզի կը սորվեցնէ, թէ կարեւոր չէ, թէ որքան կու տաս, ինչպէս պէտք է տամ, այդ շիտակ հարցումը։ Եւ Աւետարանի սկզբունքները յստակ են. գաղտնապէս, չափաւոր, առանց ցուցամոլութեան, լռելեայն, նպատակասլաց։ Յիսուս հոստէ կ'ըսէ, որ երբ որ խնդիրը Աստուծոյ տրուած բանին է, քանակը չէ, այլ որակն է կարեւորը։ Գումարը չէ, այլ հոգին է կարեւորը, որովհետեւ գանձանակը Աստուծոյ կը պատկանի եւ մարդիկ Աստուծոյ տալու նպատակով կու տան։ Հետեւաբար Աստուած ուրախութեամբ, սրտով տուողները կը սիրէ։